שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן. היינט איז דא אפאר גרויסע יארצייטן. קודם כל איז דא די באבע שיינדל מלכה עליה השלום מיט די אייניקל די באבע עליה השלום, מיין טאטע'ס מאמע. זייער אינטערעסאנטע זאך. שוין געהערט ביי נאך אזעלכע מענטשן אזעלכע זאכן, האט פארציילט מיין שוואגער ר' שלמה פויגל, זיין באבע רבי יוסל דאווידאוויטש'ס ווייב, וואס איז געווען א אישה חשובה מאוד, איז אויך אוועק, כ'ווייס נישט וויפיל דרייסיג פערציג יאר שפעטער, אבער אין די זעלבע טאג פון די יארצייט, אזוי די יארצייט די יארצייט פון איר באבע. די זעלבע זאך האט פאסירט ביי אונז אויכעט, די באבע די באבע עליה השלום די טאטע'ס מאמע, זי איז געווען א פרוי וואס זי איז א ניצולת שואה, זי איז אריבער די מלחמה מיט אלע שווערע צייטן, און זי איז געווען מיטן גאנצן עקסטרעמישקייט, מסירות נפש, כולו רוחניות אן קיין שום גשמיות, נאר אלעס לשם יחוד לעשות נחת רוח. ממש האט נישט געהאט, ס'איז געווען התפשטות הגשמיות, אויסגעטון פון די וועלט, כולו רוחניות. נאר דאס האט זי געדארפט אויפשטעלן דורות ישרים מבורכים. לעילוי נשמת מרים ליבע בת רבי חיים צבי, און זי איז אוועק אויכעט אין זעלבן טאג אזוי ווי ה' אלול בערך פאר פופצן יאר צוריק, איך געדענק שוין נישט ווען, און איך האב געמאכט די נוסח המצבה אויכעט דעמאלטס, איך געדענק שוין נישט פונקט יעצט די נוסח, ס'שטייט אויפגעשריבן, איז אוועק אין זעלבן טאג נאך א דרייסיג פערציג יאר פון די טאג וואס איר באבע איז אוועק אין דעם טאג אויכעט דא אין ארץ ישראל, איר באבע שיינדל מלכה בת רבי חיים צבי, וואס איז אויך געווען א אישה חשובה מאוד, זי איז געווען א טאכטער, ס'איז דא אסאך אייניקלעך פון איר, זי איז געווען א טאכטער פון רבי אברהמ'לע בערגפעלד, רבי אברהמ'לע בערגפעלד פון נאנאש, א תלמיד פון ייטב לב, וואס ער איז אלס אינגערמאן פון 25 יאר, האט מען אים, ער איז געווען א גרויסער עילוי, האט מען אים אויפגענומען צו זיין דער רב פון א עיר ואם בישראל אין אונגארן, דעברעצין. דרך אגב די ווערטל פון יענקל מילער פלעגט ער זאגן פארוואס מען רופט פארוואס מען רופט דעברעצינער רב ווייל ווייל די ווייל דעברעצין פארוואס הייסט דעברעצין ווייל דעברעצינער רב ווייל דעברעצינער רב איז געווען רב דארט. למעשה האט מען אים אויפגענומען צו זיין רב אין דעברעצין און ער איז אוועק פון עין הרע פלוצלינג ער איז אוועק און נישט אנגעקומען אזוי שטייט אויפן ציון אין נאנאש שנתקבל לאבד"ק דעברעצין. זיין ברודער איז געווען ר' הערש בערגפעלד, נעמיזשער רב, דער שווער בזיווג ראשון פון ריסקעווער רב, וואס ס'דא אסאך אייניקלעך פון אים. זיי ביידע זענען געווען תלמידים פון ייטב לב, וואס דער ייטב לב שרייבט צו זיי תשובות, דער ייטב לב האט מיט זיי שטאלצירט. ס'איז דא א בריוו פון ר' מענדעלע דעזשער, איז אויך דא א בריוו צום זיידן ר' אברהמ'עלע. און ס'דא פארשידענע זאכן וואס אין כאן המקום להאריך, און זי די באבע שיינדל מלכה זי איז ארויפגעקומען דא אין ארץ ישראל אפשר פאר די מלחמה צו נאך די מלחמה, אבער ס'איז געווען פאר די באבע איז ארויפגעקומען דא אין ארץ ישראל, און זי האט געוואוינט אין חדרה, און די באבע עליה השלום האט זיך גע'חלומ'ט א שיינעם טאג אז איר באבע די באבע שיינדל מלכה איז אוועק, און ס'איז דא די לוויה שוין נעבעך, און ווייסע מלאכים באגלייטן איר. בסוף מתברר אז טאקע דעמאלט ווען זי האט זיך עס גע'חלומ'ט אין דעם טאג ווייזט אויס עפעס אזוי, איז זי טאקע אוועק. און זי ליגט אין קראקא. איז איז היינט די יארצייט פון ביידע, די באבע און פון די באבע'ס באבע, ה' אלול. זכותם יגן עלינו אז מ'זאל קענען, אז ס'זאל טאקע קענען זיין דורות ישרים מבורכים, און זאלן זיך קענען פירן בדרך התורה, אבער ס'זאל אונז גיין גוט אויף די וועלט אויכעט, און ס'זאל זיין לשם יחוד, ס'זאל זיין א נחת רוח פאר די עלטערן, און ס'זאל און אטאמאטיש וועט עס זיין א נחת רוח פארן אייבערשטן אויכעט. היינט איז אויך די יארצייט פון שומר אמונים רבי זכרונו לברכה. ס'הייסט נישט פון שומר אמונים, שומר אמונים דאס איז ה' ניסן צו ו' ניסן, היינט איז פון זיין זון ממלא מקומו דער שומר אמונים רבי. אפילו ספר תורה שבהיכל תלוי במזל, מען קען זאגן ער איז געווען פון די רעבעס וואס האבן נישט געהאט קיין מזל, א וועלטס בעל כשרון, גדולי ישראל זיי האבן געכאפט התפעלות פון זיינע כשרונות, וביניהם דער רבי סאטמאר רב וכו', און ער איז געווען זייער בקשרי ידידות מיטן רב זכרונו לברכה רבי משה אריה, און למעשה זענען אסאך אידן דורך ביי אים, אבער וויבאלד ער איז געווען אביסל א שארפער מענטש איז שווער געווען מיטצוהאלטן מיט אים און אסאך האבן אים אפגעלאזט. אבער למעשה זענען אסאך אריבער און אלע ווייסן אז דער מענטש איז געווען א גרויסער עובד השם פון יחידי סגולה און א גרויסער גרויסער בעל כשרון, מען קען זאגן ער איז געווען די תכונות פון זיין טאטן אין כשרונות אין עבודה וכו'. מיין טאטע זכרונו לברכה וואס איז מער געווען א אונגערישער איד א תלמיד חכם, נישט געלערנט אזויפיל חסידישע ספרים, איז אים אויסגעקומען צו זען די תורות פון שומר אמונים רבי, ער האט זייער געכאפט התפעלות, ער האט געזאגט ער זאגט תורה כחד מקמאי, געהאט מורא'דיגע תורות. למעשה פארוואס מען האט אים נישט געמאכט רבי בשעת דער שומר אמונים איז אוועק? ווייל דאס איז געווען א חבורה. נישט קיין חסידות און נישט קיין קהילה. א קהילה צו א חסידות איז שוין דא, אין די וועלט האלט מען, ווי שטייט אין שולחן ערוך, אז זכות קדימה פאר אזוי ווי א מלך, א כהן גדול, צו א רב, אז ס'איז דא א זון וואס איז ראוי צו דעם, איז אוודאי די קהילה איז מחליט, אבער די קהילה, מ'איז ממליץ פאר די קהילה אז ס'איז די רצון השם אז זכות קדימה צו געבן פארן זון. און ביי רביסט אזוי איז די ענין ביי א רב וואס ס'שטייט אין שולחן ערוך. און למעשה אין די וועלט וויבאלד מ'איז דאך נישט מחויב, איז אז זייער אפט מאל טרעפט מען א גרעסערן תלמיד חכם, צו א מענטש וואס מ'האט אים מער ליב, נעמט מען יענעם. ביי רביסטעווע וואס ס'דארף הייסן אז מ'דארף נישט קענען לערנען, איז מער ברוב המקרים אז מ'נעמט דעם זון. מער ווייניגער נעמט מען מער ווייניגער נעמט מען דעם זון. בדרך כלל דער עלטסטער זון, און אמאל א צווייטער זון. אבער ידוע שוין די תשובה פון דברי חיים וואס דאס איז לגבי סטרעטין וואס ער שרייבט פארקערט. ער שרייבט אז רבנות ווי ס'שטייט אין שולחן ערוך דאס האט מיט א זון. רביסטעווע איז א ענין פון אמונה זאגט ער, אין וועמען דער עולם גלייבט, ער איז רבי. למעשה איז דא א צד אז ביי רבנות איז מער דא א ענין פון א זון, און ס'איז דא א צד אז ביי רביסטעווע איז ביי רביסטעווע איז דא מער א ענין פון א זון, אבער דא האבן זיי געהאלטן אין חבורת שומר אמונים וואס דער שומר אמונים האט מייסד געווען אז דאס איז נישט קיין חסידות און ס'איז נישט קיין קהילה און נישטא קיין ענין פון א זון. און בהיות דער שומר אמונים רבי זכרונו לברכה איז נאך געווען זייער יונג, ליידער ליידער רבי אהרן ראטה איז געווען פון די יחידי סגולה וואס מ'האט שוין דערמאנט די וואך, פון מכה שלא כתובה בתורה זו מיתת צדיקים, אזא וועלטס געלונגענער מענטש, א וועלטס עובד השם, וואס וואס מ'זעט וואס איז ארויסגעקומען פון אים, און ליידער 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 האט מען נישט זוכה געווען און ער איז אוועק נעבעך אזוי יונג, איז אפילו זיין איידעם תולדות אהרן רבי זכרונו לברכה וואס איז אויך געווען אפשר געווען א דרייסיגער דעמאלטס, אבער זיין זון בנו יחידו איז אוודאי אפשר געווען א צוואנציגער, און מטבע הדברים האט מען אים נישט געמאכט רבי. זיי האבן שוין געטראפן באבקעס, א כאילו דער שומר אמונים האט געזאגט און געשריבן אז מ'זאל אים נישט מאכן רבי, אבער אלע זאגן אז ס'איז שטותים, מטבע הדברים האבן זיי אים נישט געוואלט, און זיי האבן געמאכט דעם איידעם. דרך אגב, דאס טאר מען נישט זאגן, אז אין יארן שפעטער האבן זיי מחליט געווען די חכמי חעלם דארט אז זיי אנטזאגן דעם איידעם אויכעט, און זיי האבן געוואלט מאכן עפעס א צווייטער רבי נפתלי ראזענפעלד איך ווייס ווער, נאר ער האט עס געכאפט תולדות אהרן רבי, ער איז טאקע געווען א איד א גרויסער תמים א גרויסער ערליכער איד אבער ער איז נישט געווען קיין נאר, און האט גלייך געכאפט און האט עס גלייך אזוי צושטערט. אבער על כל פנים נישט משנה, און באמת לשבחו יאמר פון לשבחו יאמר פון תולדות אהרן רבי זכרונו לברכה וואס איז געווען א גרויסער ערליכער איד און א גרויסער בעל מסירות נפש און האט זוכה געווען אוועקצושטעלן א שיינע קהילה וואס היינט פון דעם איז געבליבן פון דעם איז היינט געבליבן צוויי שיינע קהילות און מען האט געזען ממש אז ער האט געהאט א עקסטערע סייעתא דשמיא און אלעס וועגן דעם ווייל ער האט מוותר געווען על פי יושר על פי הלכה האט ער געקענט בלייבן אויפן פלאץ ווייל מען האט אים אויפגענומען צו זיין רבי. אבער אזוי ווי ער האט געזען אז דער זון האלט אז ס'געהערט פאר אים, האט ער זיך אויפגעשטאנען און און עס אפגעלאזט, און געגאנגען ערגעץ אנדערש, און געטוישט א נאמען, און אלע האבן געהאלטן אז דאס איז געווען די עקסטערע סייעתא דשמיא שלא כדרך הטבע, ס'האט געהאט א מורא'דיגע הצלחה אויפצושטעלן א מורא'דיגע שיינע קהילה, און ווי היינט איז דא פון דעם צוויי קהילות, און זיינע אלע קינדער זענען עקסטערע חשוב'ע קינדער וואס אלע באלייכטן די וועלט. אבער על כל פנים ונחזור לענינינו, שומר אמונים רבי זכרונו לברכה, גדולי ישראל האבן אים מורא'דיג מכבד געווען, און זיי האבן געהאלטן אז ער איז דעם טאטנ'ס זון און האט דעם טאטנ'ס כוחות, ובראשם רבן של ישראל סבא קדישא בעלזער רב זכרונו לברכה, וואס האט אים מורא'דיג מכבד געווען, און באבא סאלי וכו', גדולי ישראל האבן געזען אין אים א איש קדוש מדרגה ראשונה ווי מען זאגט, און א גרויסער עובד השם, און א גרויסער בעל כשרון, און ברוך השם ער האט איבערגעלאזט חשוב'ע קינדער אויכעט, ער האט געוואוסט ס'איז געווען ווער ס'האט אים געוואלט באארבעטן און אים באהעצן קעגן די אייגענע קינדער, און ער האט געגעבן צו פילן פאר די חברה כאילו מ'האט אים באארבעט און ער האט נישט מיט די קינדער גארנישט, און ס'האט געקענט אויסקוקן אז די רביסטעווע גייט אריבערגיין פאר א צווייטן, אבער אזוי ווי ער איז אוועק האט מען געזען ברוב חכמתו ווי דער רבי סאטמאר רב האט שוין מעיד געווען אויף די חכמה זיינע, האט ער איבערגעלאזט א שיינע צוואה און שיין צוטיילט. ווי אין ירושלים האט ער געהאלטן ווער ס'איז פאסיג צו זיצן אויף זיין בענקל, דער צווייטער זון דאכט זיך ווער ס'איז, וואס איז זייער דומה צו זיין טאטן אין די ענינים פון די עבודה, און דער גרויסער זון וואס איז א איד א בעל יסורים וכו' וכו', האט ער אים געגעבן די צווייטע שיינע פלאץ אין בני ברק, און ער זאגט שיינע תורות וכו', און דער זון אין אשדוד וואס זיין חידושי תורה איז ממש מורא'דיג מ'איז דאס מורא'דיג מפליא, ער פירט דארט זיין קהילה, און זיין זון אין קרית גת וואס איז אויכעט. ס'איז נישט משנה די אלע זאכן קיינער ווייסט נישט אבער אבער על כל פנים כיון שנלקה הרי הוא כאחיך פירט אויך א שיינע קהילה און ס'איז א מצוה צו מחזק זיין און מעודד זיין אין קרית גת און דער עיקר דער אייבערשטער ס'איז דער עיקר דער אייבערשטער זאל העלפן. אז זכותו יגן עלינו אז מ'זאל קענען זיין דבוק אין זיין קדושה, ווער ס'האט אים געהערט דאווענען אמאל, צו ווער ס'האט אים געהערט זינגען די זעלבע ניגונים פון ר' אהר'לע, צו וואס ר' אהר'לע האט האט עס נאך מקבל געווען פון בלוזשאווער רב, ווער האט עס ווער ס'האט עס געהערט זינגען שוין ווער ס'האט עס געהערט זינגען שומר אמונים רבי, א קה ריבון וכו', ס'איז געווען א מורא'דיגע מתיקות א מתיקות פון מתיקות פון פריערדיגע צדיקים, א מורא'דיגע חן וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן. זאל דער אייבערשטער העלפן ער זאל זיין א מליץ יושר פאר זיינע קינדער, פאר אלע קהילות זיינע וואס איז געבליבן פון אים, און פאר אלע אידן, זאל זיך קענען פירן בקדושה וטהרה אין עבודת השם, טאקע ווער ס'וויל מיט יגיעה ס'איז נישט קיין פראבלעם, אבער וויסן אז די עיקר איז עבודה שבלב ס'זאל זיך אנצינדן די הארץ אונזערע. נאך פארשידענע זאכן וואס כ'האב געוואלט רעדן. לעילוי נשמת ר' אברהם חיים בן ר' אהרן זאל האבן א שייכות מיט אים, שיינדל מלכה בת ר' חיים צבי, מרים ליבע בת שיינדל מלכה בת ר' חיים צבי, שיינדל מלכה בת ר' אברהם, מרים ליבע בת ר' חיים צבי. ס'דא אסאך זאכן צו שמועסן. אסאך ענינים וואס מ'האט געוואלט רעדן פון דעם, אבער ביזדערווייל לאמיר גיין אביסל ווייטער אינעווענדיג אין פרשת ראה. זאגט די הייליגע תורה אזוי, כי יכרית, מ'האט אנגעהויבן נעכטן כי יכרית ה' אלוקיך את הגוים אשר אתה בא שמה לרשת אותם מפניך וירשת אותם וישבת בארצם. שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם, שטייט אין די ראשונים אויכעט, אז די עיקר ענין פון ישוב ארץ ישראל איז ווען מען איז זוכה צו האבן א אייגענע מדינה, וירשת אותם נאכדעם וישבת בארצם, וירשתם אותה וישבתם בה, אבער עם כל זה איז דא דעות אז אפילו ווען מען האט נישט קיין אייגענע מדינה איז מען אויך מקיים מצוות ישוב ארץ ישראל, אבער דעמאלטס קען זיין אז דאס איז נישט מחייב, אבער ווען ס'איז דא א אייגענע מדינה איז דא א סברה צו זאגן אז דאס איז מחייב. שוין גערעדט באריכות די אלע זאכן ואין כאן המקום להאריך. השמר לך זאגט די תורה ווייטער פן תנקש אחריהם אחרי שמדם מפניך ופן תדרש לאלהיהם לאמר איכה יעבדו הגוים האלה את אלהיהם ואעשה כן גם אני. פן תנקש זאגט רש"י אונקלוס תרגם לשון מוקש ואני אומר שלא חשש לדקדק בלשון. אין תרגום טרעפט מען אסאך מאל אז ס'נישט די טייטש ער זאגט די משמעות פון דעם. אין טייטש זאגן אז תנקש איז לשון מוקש איז זייער שווער ווייל שלא מצינו נ' בלשון יוקש. און ואפילו ליסוד הנופל ממנו, אבל בלשון טירוף וקשקוש מצינו נ' וארכבותא דא לדא נקשן. ואף זה אני אומר פן תנקש אחריהם פן תטרף אחריהם להזכרך אחר מעשיהם, וכן ינקש נושה לכל אשר לו איז א לשון קלאפן. מקלל את הרשע להיות עליו נושה מרבים ויהיו מחזירים ומתנקשים אחר ממונו. איז זאגט די תורה, משה רבינו זאגט פאר די אידן, פשט איז וואס הייסט אחרי שמדם מפניך? דא איז דא א גרויסע קשיא. לכאורה איז דא מער די חשש פון השמר לך פן תנקש אחריהם, השמר לך מ'דארף מאכן גדרים וסייגים און אנטלויפן, אנטלויפן ווי דער רמב"ם זאגט א מענטש וואוינט אין א חברה פון רשעים איז בדרך הטבע אז א מענטש ווערט נסחף, דערפאר אפילו פרייע מענטשן מיט דעם וואס מ'דארף זיי דן זיין לכף זכות תינוקות שנשבו, אזוי זאגט הרב משה שווארץ, וואס געהערט פון רבי שלמה יהודה, אז א כלב איז אויך נעבעך א תינוק שנשבה, נע ער נעבעך געבוירן ביי א כלב, אבער א כלב בלייבט ער. אוודאי א תינוק שנשבה דארף מען דן זיין לכף זכות כלפי שמיא, אבער בינתיים אז ער איז א פרייער מענטש דארף מען זייער אכטונג געבן, חוץ ווער ס'טוט אין קירוב רחוקים, אבער סתם א מענטש דארף זייער אכטונג געבן צו זיך נישט חבר'ן מיט אים, נישט זיין א חבר זיינער, נישט זיין א שכן זיינער, זיך נישט דרייען לעבן אים, ווייל מ'קען ווערן נאכגעשלעפט. ממילא און דערפאר איז געווען די ענין אזוי ווי ס'איז געקומען די צייט פון די אידן אהיימצוגיין אויף ארץ ישראל, האט מען איז אין אין וואוינען מיט די כנענים זיי זענען געווען די גרועים שבאומות, איז דא א חשש אז מ'וועט זיך לערנען פון זיי. דערפאר האט מען זיי געגעבן א טשאנס א אפציע עטס קענטס זיך אויפהייבן און אוועקגיין, און אזוי האט געטון גרגשי, און די אלע זעקס אנדערע וואס האבן נישט געוואלט פארשטיין האט דער אייבערשטער געזאגט אויב זיי עקשנ'ען זיך אויב זיי עקשנ'ען זיך צו בלייבן דא איז לא תחיה כל נשמה אנשים נשים וטף. כאטשיג בדרך כלל ביי מלחמות האט דער אייבערשטער געהייסן אז קינדער טאר מען נישט הרג'נען און ווייבער טאר מען נישט, ווייל די ווייבער מיט די קינדער זענען נישט שולדיג, אבער במקרה הזה איז געווען אזא קליפה אז אפילו זייערע ווייבער און קינדער, יא שולדיג נישט שולדיג, אבער אויב זיי בלייבן, מען האט זיי שוין נישט געקענט מתקן זיין, אפילו מען וועט זיי כאפן פאר אונז, מען וועט זיי נישט קענען איבערמאכן, און פארקערט חס ושלום זיי וועלן זיך מתגבר זיין אויף אונז, אויב זיי בלייבן נאר אין ארץ ישראל איז לא תחיה כל נשמה. דרך אגב, אז מען רעדט ביי זמרי בן סלוא, זאכן וואס אין כאן המקום להאריך, ער איז געקומען פרעגן אם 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 זו אסורה בת יתרו מהתירה לך, אוודאי ער האט אויך געוואוסט אז ציפורה האט זיך מגייר געווען כדת וכדין. און לאמיר זאגן פאר מתן תורה איז נישט שייך געווען ריכטיג גירות, אבער אוודאי נאך מתן תורה, איז צו זי איז אנגעקומען פאר מתן תורה צו נאך מתן תורה, האט ער אוודאי משה רבינו מגייר געווען כדת וכדין. און אוודאי משה רבינו וואס האט מקיים געווען די תורה פארדעם, און ווי ווייט ס'איז שייך געווען גירות פארדעם, האט ער פארדעם אויך געטון, האט ער פארדעם אויך געטון ווי ווייט שייך, און שפעטער האט ער עס געטון ביתר שאת ויתר עוז. און וואס האט ער געוואלט זמרי בן סלוא? מוז מען דאך זאגן ער איז דאך נישט געווען קיין נאר, אז אוודאי האט ער אויך מגייר געווען, און ממילא האט ער דאך געהאט לכאורה האט ער דאך געהאט א ריכטיגע טענה. און וואס האט פנחס געוואלט? אבער דער אמת איז ס'איז נישט קיין טענה, ווייל לו יצוייר ווען דו ביסט אים מגייר, איז פון יעצט דארף מען ציילן ז' נקיים, און מ'דארף מאכן א חתונה כדת משה וישראל, ס'קען נישט זיין גלייך א בועל ארמית. און דאס איז געווען די בעיה פון דעם גאנצן עולם, וואס זמרי בן סלוא האט געוואלט ברענגען א היתר ווייל ס'איז דא א מחלוקת הפוסקים צו ס'העלפט גירות מחמת אהבה, אבער אפילו מ'וועט זאגן אז ס'העלפט, דארף עס זיין א ריכטיגע גירות מיט ז' נקיים וכו', ס'קען נישט זיין גלייך א בועל ארמית. דאס איז זיכער אז דאס איז א ענין פון שמוץ, אפילו ער האט געהאט ריכטיגע כוונות, האבן מיר שוין גערעדט באריכות. ונחזור לענינינו, איז לכאורה ווען איז געווען די עיקר חשש מיט די כנענים אז מ'זאל זיך נישט לערנען, דאס איז די דרך הטבע אז מ'לערנט זיך, דערפאר איני דר אלא במקום תורה, האבן מיר שוין גערעדט אסאך מאל, ווייל ס'שטייט פארוואס טאקע זאל ער נישט קומען מקרב זיין אידן, צדיקים האבן מוותר געווען אויף די גרויסע מדריגות, די עיקר מסירות נפש פון צדיקים האבן מיר שוין גערעדט, איז נישט גשמיות, זיי האבן אוועקגעגעבן רוחניות, א עיקר זיך אראפגעלאזט, א עיקר צו מקרב זיין אידן. פארוואס רבי יוסי בן קיסמא האט עס נישט געוואלט טון? ווייל זיי האבן אים נישט געזאגט רצונך שתלמד אותנו תורה, רצונך שתדור עמנו במקומנו, זיי דארפן עפעס א דמות, א איד וואס געבט ברכות, עפעס א באבא, אבער זיי זענען מצהיר קלאר אז זיי האלטן נישט ביים מקבל זיין גארנישט, אויף אזא אופן איז ער נישט מוכן. ווייל דעמאלטס איז דא א חשש פונקט פארקערט, און דערפאר זאגט ער איני דר אלא במקום תורה. דאס איז די פשט הוי זנב לאריות ואל תהי ראש לשועלים, פארוואס נישט קיין ראש לשועלים? ומתלמידי יותר מכולם. אוודאי דער יסוד הייבט זיך אן פון דער דבר קטן פון הרבה למדתי מרבותי, אבער שפעטער גייט שוין מחברי, אבער שפעטער האבן זיך מתקדם מעלין בקודש ומתלמידי יותר מכולם, איז פארוואס זאגט ער הוי זנב לאריות ואל תהי ראש לשועלים? א שועל איז א אויבער חכם, ער האלט זיך נישט ביים זיך מבטל זיין, פון אים וועסטו גארנישט אויפטון, איז בעסער זיי ווייטער א חסיד פון א רעבן ווי צו ווי צו מקלומפערשט אויפטון פאר אזעלכע וואס האלטן נישט ביים מקבל זיין. על כל פנים זאגט די תורה ווייטער השמר לך פן תנקש אחריהם לכאורה נאכדעם וואס מען האט וואס מען האט שוין מקיים געווען די מצוה די לאו פון לא תחיה כל נשמה כי יכרית ה' אלוקיך את הגוים וירשת אותם וישבת בארצם, ווען איז געווען די חשש כל זמן זיי האבן נאך געלעבט? מען האט נאכנישט מצליח געווען צו הרג'נען אלעמען, איז געווען די בעיה פון השמר לך פן תנקש אחריהם, אבער דער אייבישטער האט שוין געהאלפן אז ס'איז ס'האט טאקע גענומען אסאך יארן, אבער דער אייבישטער האט געהאלפן אז ס'איז שוין נישט געבליבן קיין זכר פון זיי, פארוואס אך דווקא אחרי השמדם מפניך, יעצט איז דא די חשש פון השמר לך פן תנקש אחריהם, פארקערט לפני השמדם מפניך איז געווען מער די חשש, אחרי השמדם איז דא א חשש? איז רשי שטעלט זיך אויך אויף דעם, זאגט רשי אחרי השמדם מפניך, אחר שתראה שהשמידם מפניך יש לך לתת לב, מפני מה נשמדו אלו, מפני מעשים מקולקלים שבידיהם, אף אתה לא תעשה כך שלא יבואו אחרים וישמידוך. בפשטות ווען נישט רשי וואלט מען ווען געקענט זאגן אז די רבותא איז אפילו אחרי השמדם מפניך, אוודאי פארדעם דארף מען אוודאי אכטונג געבן, נאר אחרי וועסטו מיינען אז יעצט איז שוין נישטא די חשש, יעצט דארף מען שוין נישט מאכן אזוי פיל גדרים וסייגים, אבער ניין השמר לך, א זאך די עבודה זרה די ענינים ביז בית שני, ביז מען האט נישט עוקר געווען די יצרא, ביז מען האט נישט עוקר געווען די יצרא דעבודה זרה, איז אפילו די נסיון איז קלענער דארף מען אלעמאל מאכן גדרים וסייגים כמטחווי קשת און הרחק מן הקיר והדומה לו. אפילו אחרי השמדם מפניך עדיין השמר לך דארף מאכן גדרים וסייגים. אבער על כל פנים רשי זאגט נישט דאס, רשי זאגט אחר שתראה שהשמידם, נאכדעם אז דו זעסט אז ס'איז געלונגען דער אייבערשטער האט געהאלפן שהשמידם מפניך, איז זאלסטו טראכטן, זאלסט נישט זיין קיין גזען, און זיי זאגן דער אייבערשטער האט זיי געהייסן הרג'נען און דער אייבערשטער האט זיי געהרג'עט וועגן דעם ווייל דער אייבערשטער האט נישט ליב זייערע נעזער. אבער אונז אידן האט אונז דער אייבישטער ליב, און וויאזוי אונז וועלן זיך אויפפירן וועט אונז דער אייבישטער ליב האבן, אזוי ווי בלעם זאגט לא יבט און ביעקב ולא עמל בישראל השם אלוקיו עמו, השם אוהב אתכם, און אפילו עטס זינדיגט ס'איז נישט קיין פראבלעם, מען האט שוין געזאגט די דיבורים איז אמת, אבער ס'ווענדט זיך וויאזוי מען לייגט עס אראפ, דאס האט א פשט, דאס איז נישט כפשוטו, ווייל כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, און דערפאר האט דער אייבישטער נישט געוואלט בלעם זאל עס זאגן, ווייל מען וועט עס אפלערנען נישט ריכטיג. אבער באמת באמת איז די ווערטער אמת אז מען טוט תשובה וכו'. ממילא למעשה דאס איז די פשט, זאלסט נישט מיינען אז וועגן דעם זאלסט טראכטן אה דער אייבערשטער האט זיי געהארגעט ווייל זיי זענען כנענים, אונז זענען אידן אונז קענען טון וואס אונז ווילן, ניין ניין, אחרי השמדם מפניך היותר גוים הלא יוכיח, שטייט אז ווען גוים אפילו שונאי ישראל ווערן נענש זאל בנפול אויבך אל תשמח, ווען ס'איז טאקע שונאי ישראל ממש איז באבוד רשעים רינה, אבער אז ס'איז סתם גוים דארף עס געבן א ציפ. און פארקערט נעמען די מוסר השכל אז ס'שטייט אז דער אין הקדוש ברוך הוא בא על עסקי נפשות תחילה, ער הייבט קודם אן מיט די דירה, מיט די קליידער, מיט די געלט, ביז ער קומט אן צו די מענטש. נאך פריערט הייבט ער אן מיט די גוים. א גוי פארריקט אין די וועלט, אבער דאס איז וועגן דעם די אידן זאלן עס הערן און זיך מאכן א חשבון הנפש. אחרי השמדם מפניך זאלסטו מאכן די חשבון פארוואס זענען זיי געשטארבן, ווייל זיי זענען נישט געווען בסדר, לערן זיך פון דעם טאמער טאמער דו וועסט זיין אזוי איז נישטא קיין פראטעקציע, וועסטו באקומען פונקט די זעלבע פעטש, ולא תקיא הארץ איז נישט נאר אויף גוים נאר אויף אידן, אויף אידן די זעלבע זאך. זאלסט וויסן ס'איז נישטא קיין גזענות, ס'איז נישטא קיין, די גאנצע חשיבות פון אידן איז נאר ווייל זיי גייען בדרך התורה, גייט דער איד נישט בדרך התורה, א מחלל שבת ופרעסט איז דינו כעכו"ם. מפני מעשים מקולקלים אף אתה לא תעשה כאשר יבואו אחרים וישמידוך, אז דו וועסט זיך אויפפירן ווי זיי, וועט מען מאכן מיט דיר פונקט די זעלבע זאך. ופן תדרוש לאלהיהם לאמר איכה יעבדו הגוים האלה את אלהיהם ואעשה כן גם אני, ס'דא א חשש אז ופן תדרוש לאלהיהם לאמר, מ'וועט זאגן איכה יעבדו הגוים האלה את אלהיהם ואעשה כן גם אני. וואס איז די פשט? מ'וועט זאגן זיי האבן מצליח געווען צו דינען עבודה זרה, זיי האבן געדינט עבודה זרה, איך וועל אויך טון אזוי. וואס איז די פשט? וואס הייסט דו וועסט אויך טון אזוי? אויף דעם זאלסטו מאכן די חשבון אחרי השמדם מפניך, מען זאגט אז ס'איז געווען די אלע מחלוקת'ן פאר די לאגער אויכעט, אבער וואס איז די תירוץ אויף דעם? און ליידער האט זיך עס געענדיגט מיט א לאגער. דו זאגסט דו ווילסט נאכמאכן אז די גוים האבן געמאכט די אלע עבודה זרות פאר מ'האט זיי ארויסגעטריבן פאר מ'האט זיי געהארגעט און ס'האט גארנישט פאסירט, איך וועל אויך דינען עבודה זרה. ס'האט גארנישט פאסירט? האסט דאך געזען אז ס'איז נישט געבליבן קיין זכר פון זיי, אז דו וועסט מאכן איז וועט מען מאכן מיט דיר די זעלבע זאך, אחרי השמדם מפניך, דאס ברענגט די עצה זאלסט קענען טראכטן אז מ'קען נישט דינען עבודה זרה, נישט ווייל זיי האבן געדינט, ווייל מיט זיי האט זיך עס אויך נישט גוט געענדיגט, און אז דו וועסט טון די זעלבע זאך וועט זיך מיט דיר ענדיגן די זעלבע זאך חס ושלום. דאס איז לכאורה בדרך הפשט אויף די יסוד פון רש"י, ועוד ללא מילים, אז א מענטש וועט וועלן זאגן און באופן כללי וויל א מענטש נאכמאכן די גוים. אה, דער גוי גייט אנגעטון מיט דזשינס, דער גוי גייט מיט א אייפאון, דער גוי קוקט אינטערנעט, און ס'קוקט אויס אז ס'פאסירט אים גארנישט, וואס ס'קען זיין א גוי טאר אויך נישט, ס'קען זיין אין שבע מצוות בני נח ליגט אויך אביזרייהו דגילוי עריות, ס'קען זיין אז אינטערנעט איז אביזרייהו דגילוי עריות. ס'קען זיין אז פאר מאדערנערע מענטשן בפרט פאר גוים שאדט עס נישט אזוי שטארק, ווייל זיי האבן נישט די יצר הרע פון די אידן. אבער ס'קען זיין אז זיי טארן אויך נישט. על כל פנים, אבער וועסטו זאגן, איך זע ער גייט דזשינס, ער גייט אינטערנעט, און ס'קוקט אויס אז ס'פאסירט אים גארנישט, און אמאל דאכט זיך נאך אז ער איז מצליח, איך וועל אויך טון אזוי. א איד האט א געוויסע נחיתות אז ער וויל נאכטון דער גוי, ככל הגוים בית ישראל. אויף דעם זאגט משה רבינו אל תירא ואל תחת. זאלסט נישט זיין נחותי, זאלסט זיך נישט זוכן צו נאכצומאכן, זאלסט נישט זוכן נאכצומאכן די גוים, ווייל קודם כל אלץ דאכט זיך אז ביי יענעם לאכט זיך, הדשא של השכן, הדשא של השכן יותר ירוק, דו מיינסט אז דער גוי איז אים גוט, ס'אים גארנישט גוט, ער האט נישט יענע וועלט און ער האט נישט די וועלט אויך נישט, ער האט נישט קיין שום טעם, ער האט נישט קיין שום טעם אין זיין לעבן. און חוץ פון דעם, אפילו לו יצוייר א גוי זאל יא קענען מצליח זיין מיט די נארישקייטן, אבער א איד וועט קיינמאל נישט טרעפן קיין שמחה, און אוודאי אז ער וועט קיינמאל נישט מצליח זיין מיט שטותים. א איד מיט א גוי איז א אנדערע בריאה. דו וועסט זאגן איכה יעבדו הגוים האלה את אלהיהם ואעשה כן גם אני, לו יצוייר אז ס'דאכט זיך דיר אז דער גוי קען מצליח זיין און ער קען טרעפן א סיפוק פון די שטותים, דו וועסט קיינמאל נישט טרעפן קיין סיפוק אין די שטותים, על משכבי בלילות ביקשתי ולא מצאתי, א איד קען נישט טרעפן קיין סיפוק פון א שלאף צימער, עס וועט זיך אים דאכטן אפשר אויפן גאס וועט ער עס טרעפן, אויפן גאס איז דא שענערע זאכן, בשווקים וברחובות אבקשה אשאוה נפשי, אבער זאגט שלמה המלך צו ביקשתי ולא מצאתי. ממילא זאלסט זיך נישט וועלן נאכמאכן דער גוי, זאלסט נישט נעמען דער גוי צו דער פרייער מענטש פאר א מאדעל לחיקוי, ווייל א גוי קען אפשר כאילו טרעפן דארט עפעס א געוויסע סיפוק, אבער דער איד וועט קיינמאל נישט טרעפן קיין סיפוק דארט, און אוודאי אז ער וועט נישט מצליח די אלע זאכן וועט אים נישט ברענגען הצלחה, נישט נאר אויף יענע וועלט נאר אפילו אויף די וועלט אויך נישט. און דער אייבערשטער וועט עס נישט צולאזן בשום אופן נישט. דאס איז בדרך המוסר. בדרך החסידות קען זיין אז דער מענטש וועט טראכטן לאמיר נעמען די עבודות און עס מעלה זיין לשמים, וויאזוי זיי דינען די עבודה זרה, איך וועל נעמען די זעלבע סארט עבודות, איך וועל דינען דעם אייבערשטן מיט דעם, איך וועל דאס מעלה זיין. אויף דעם זאגט ער לא תעשה כן איכה יעבדו הגוים האלה את אלהיהם ואעשה כן גם אני, איך וועל עס מאכן לשמים. אויף דעם זאגט ער לא תעשה כן לה' אלוקיך, ס'איז דא עבודות, איך בין אמאל געווען אמאל האב איך געזאגט פאר עפעס א מענטש אין עפעס א פאבריק, נישט דאס, איך האב אים געזאגט עפעס א מענטש ער בענטשט נישט, זאג איך אים פארוואס בענטשסטו נישט? זאגט ער אני עובד את השם בדרך שלי, האב איך אים פארציילט אמאל איז געווען איינער אין א פאבריק, און דער מעביד זאגט אים ער זאל מאכן דאס ודאס, זאגט אים אני עובד אותך בדרך שלי, פארשטייט זיך ער האט אים אנגעכאפט און ארויסגעווארפן, דער מעביד איז מחליט וויאזוי מען דינט אים, נישט דו וועסט מחליט זיין וויאזוי מען דינט דעם מעביד. ממילא, דו וועסט נישט זאגן וויאזוי מען דינט דעם אייבערשטן. דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט תרי"ג מצוות, און בפרט די עבודה ממש, די קרבנות אין בית המקדש, איז דא א וועג וויאזוי, ס'איז דא א וועג וויאזוי מען דינט דעם אייבערשטן, און בעיקר איז טאקע די עבודה שבלב, וואס דאס איז די עיקר עבודה, זבחי אלקים רוח נשברה, וואס דאס איז דא עד היום, איז דא א וועג דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט. נישט דו וועסט מחליט זיין. איז דער אמת איז אבער דו קענסט נישט קומען מיט זאכן וויאזוי מען דינט זייערע שטותים פעור און ווארפן שטיינער וכו' זייערע שטותים וויאזוי זיי דינען זייערע געטשקע, געזונטערהייט מיט זייערע געטשקע זאלן זיי טון וואס זיי ווילן. השם ישמרינו דאס איז אויך די גרעסטע עבירה פאר זיי און מכל שכן א איד ווען ער טוט דאס, ווייל די עצם דינען די עבודה זרה סיי וויאזוי דאס סיי וויאזוי דאס איז א געפערליכע זאך. אבער על כל פנים ס'איז טאקע דא א ענין פון מעלה זיין, אבער קענסט נישט נעמען זייערע נארישע סארט עבודות און זאגן אז מיט דעם וויל איך דינען דעם אייבערשטן און ביסט עס מעלה. מיט דעם אייבערשטן דינט מען נישט מיט שטותים. לא תעשה כן לה' אלוקיך. אויף דעם זאגט ער, כי כל תועבת ה' אשר שנא עשו לאלוהיהם, כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש לאלוהיהם. זעסט דאך וואס א שטותים זיי טוען, ווילסטו אזוי דינען דעם אייבערשטן? חס ושלום פארן אייבערשטן ווילסטו אויכעט נעמען קינדער און עס זיי פארברענען פארן אייבערשטן? מען טאר נישט הרג'נען, הרג'נען א מענטש איז די ערגסטע זאך אויף די וועלט. אפילו די עקידה איז דאך געווען כאילו, אבער אוודאי איז דאס נישט די רצון השם, צו הרג'נען א מענטש איז פיקוח נפש דוחה הכל, איז פון דעם וועסטו זען אז דער אייבערשטער איז נישט מסכים אפילו מען זאל אים דינען מיט די שטותים וויאזוי מען דינט די עבודה זרה. און בפשטות ממש בדרך המוסר קען אויך זיין אז זאלסט זעהן וואס א נידעריגע זאכן די עבודה זרה איז, זעה ווי אלעס איז שורש הרע, מען פארברענט די אייגענע קינדער, זעה ווי דאס איז ענין פון סטרא אחרא מיט עבודה זרה אלהים אחרים מאחוריהם, שלעכטיגקייט, נישטא קיין רחמנות און נישטא קיין געפיל, פון דעם זאלסטו זעהן ווי די עבודה זרה מיט די סטרא אחרא מיט די טומאה ווי דאס איז שלעכט, און דאס איז די ענין פון קדושה, קדושה דאס איז גוטס. מיט דעם האט געזאגט דער צאנזער רב אז ביי זיי, ס'איז אלעס דא ביי זיי אבער אהבת ישראל איז נישטא, פון דעם האט ער געוואוסט אז ער איז מצד הקדושה ווייל ער האט אהבת ישראל, די קדושה דאס איז גוטס, און די סטרא אחרא דאס איז שלעכטס, ער איז שלעכט אפילו פאר די אייגענע קינדער, זיי האבן נישט קיין געפיל בכלל. זאגט רש"י איכה יעבדו לפי שלא ענש על עבודת כוכבים ומזלות אלא על זבוח וקיטור וניסוך והשתחוואה כמו שכתוב בלתי לה' לבד ודברים הנעשים לגבוה, בא ולימדך כאן שאם דרכו של עבודת כוכבים לעובדו בדבר אחר כגון פוער לפוער וזורק אבן למרקוליס זו עבודתו וחייב אבל זבוח וקיטור וניסוך והשתחוואה אפילו שלא כדרכו חייב. דאס איז דער כלל אין הלכות עבודה זרה אז אין ענינים וואס איז די דרכו לעובדו בכך אפילו דעם אייבערשטן ווי מען האט דערמאנט קען מען נישט דינען אויף דעם אופן, אבער אז וויבאלד ס'איז דרכו לעובדו בכך און א מענטש האט עס געטון האט ער עובר געווען אויף עבודה זרה און אז ס'איז געווען בעדים והתראה איז ער חייב מיתה בידי אדם. אבער זאכן וואס איז אין דרכו לעובדו בכך האט ער נארמאל האט ער נישט עובר געווען, אבער טאמער ס'איז זאכן וואס מיט דעם דינט דברים הנעשים לגבוה, איז אפילו ס'איז אין דרכו לעובדו בכך, אז ער האט עס געמאכט פאר די עבודה זרה איז ער אויך א עובד עבודה זרה און ער איז חייב מיתה. על כל פנים, דאס איז וואס ס'שטייט דא וואס מיר האבן דא דערמאנט. איכה יעבדו הגוים האלה את אלהיהם, א מענטש וועט נעמען די זאכן וואס מען דינט מיט דעם די עבודה זרה און ער וועט וועלן מיט דעם דינען דעם אייבערשטן, אויף דעם זאגט ער לא תעשה כן לה' אלוקיך. כי גם את בניהם זאגט רש"י, וואס איז די גם? גם לרבות את אבותיהם ואמותיהם. אמר רבי עקיבא אני ראיתי עכו"ם אחד שקפצה לביא לפני כלבו ואכלו. את כל הדבר אשר אנכי מצוה אתכם אותו תשמרו לעשות, לא תוסיף עליו ולא תגרע ממנו. אין תורה טאר מען זיך נישט מתחכם זיין, פונקט ווי איך האב דיר געהייסן, אל תרשע ואל תהי צדיק הרבה, פונקט ווי איך האב דיר געהייסן. את כל הדבר, קלה כבחמורה, תשמרו לעשות ליתן, א תשמרו דאס איז א לא תעשה, ליתן לא תעשה על עשה האמורה בפרשה, שכל הישמר לשון לא תעשה, אלא שאין לוקין על נשמה של עשה, דארט וואס עס שטייט תשמרו אז ס'איז א עשה און ס'שטייט דאך הישמר אפילו ס'איז א לאו, אבער קיין מלקות געבט מען נישט פאר דעם. פשט ס'איז א עשה, נאר ער ווערט, דאס איז א ענין פון עשה, עס איז א עשה, נאר ס'שטייט דאך תשמרו כדי מ'זאל עובר זיין אויף א לאו אויכעט, אבער נישט וועגן דעם מ'זאל אים געבן מלקות, ער זאל עובר זיין כלפי שמיא איז ער עובר אויף א לאו אויכעט. לא תוסיף עליו חמשה טוטפות בתפילין, וחמשה מינים בלולב וארבע ברכות בברכת כהנים. מ'האט שוין גערעדט אין די פריערדיגע יארן פארוואס די נוסח פון רש"י אין פרשת ואתחנן און דאס איז אויך א חז"ל, שטייט די נוסח אביסל אנדערש. דארט שטייט די דוגמאות אביסל אנדערש, אפשר וועלן מיר יעצט אויך רעדן פון דעם, און אפשר וועלן מיר יעצט נישט רעדן פון דעם. אבער על כל פנים דאס איז די נוסח, דאס איז די דוגמאות וואס רש"י ברענגט דא. על כל פנים מיר האבן שוין דערמאנט אין פרשת ואתחנן, די שיטת רש"י איז אז בל תוסיף אז א מענטש לייגט צו א מצוה איז נישט קיין בל תוסיף. בל תוסיף איז נאר אז ער מאכט א שינוי בגוף המצוה. אזוי ווי לערנט רש"י פאר א פשטות ולא תגרע מיינט נישט אז א מענטש נעמט אראפ א מצוה, ווייל מהיכי תיתי זאל ער מעגן אראפנעמען א מצוה, נאר ולא תגרע איז אויך די פשט ער מאכט א שינוי בגוף המצוה, די זעלבע זאך בל תוסיף איז אויך א שינוי בגוף המצוה. צולייגן מצוה, צולייגן א מצוה לשיטת רש"י איז נישט קיין פראבלעם. מען האט שוין דערמאנט אז א נביא קומט זאגן. אז דער אייבישטער האט אים גערעדט אז פון היינט דארף מען מקיים זיין נאך א מצוה, דאס איז א אנדערע איסור. אבער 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 סתם אזוי א מענטש פאר זיך לייגט זיך צו נאך א מצוה און ס'איז נישט בשם השם, ס'איז נישט קיין נבואה בשם השם, ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, אפשר איז דאס א שטות, אבער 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 דאס איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז נישט קיין בל תוסיף. למעשה האבן שוין גערעדט אז דער גאון האלט יא אז וויבאלד דאס איז טאקע פרשת ואתחנן, אבער וויבאלד זאגט דער גאון אין פרשת ראה חזר'ט זיך עס איבער נאכאמאל, איז דער בל תוסיף וואס מיר האבן יעצט געלערנט אין פרשת ראה דאס איז נישט נאר א שינוי בגוף המצוה, דאס איז אויכעט לויטן גאון צולייגן א מצוה דאס איז אויכעט א פראבלעם. האבן מיר מיט דעם מסביר געווען אז דאס איז דער גאון, ניין דאס איז אביסל אנדערש, דאס איז יא אין א שינוי בגוף המצוה, האבן מיר שוין מסביר געווען אין ברוך שכיוונתי לדברי הרב קאפשיץ, אז דאס איז די פשט וואס דער רבי ר' מרדכי'לע מיט דער זיידע קאשוי רב האבן מקפיד געווען ביז שבועות נישט צו עסן חמץ, און זיי האבן נישט געהאלטן אז ס'איז א חשש פון בל תוסיף, ואילו דער גאון מיטן צאנזער רב האבן גלייך נאך פסח געזען צו עסן חמץ און האבן חושש געווען צו בל תוסיף. איז דער פארוואס? ווייל דארט איז דארט איז יא רעדט מען פון א שינוי בגוף המצוה, ווייל אז ס'שטייט אזוי ווי סוכה ס'שטייט שבעת ימים, איז שבעת ימים עס טאר נישט זיין שמונת ימים, טאר נישט זיצן אכט טעג אין סוכה, דערפאר ליל שמיני עצרת דארף מען מאכן אפילו אין חוץ לארץ דארף מען מאכן א א שטיקל הפסקה, און די זעלבע זאך איז דא א ענין גלייך מוצאי פסח צו עסן חמץ, און פארוואס דער זיידע מיט דער רבי ר' מרדכי'לע האבן נישט חושש געווען? ווייל זיי האבן געהאלטן בפשטות אלע יארן איז נישט געווען אנגענומען אז מצה כל שבעה זאגן בפשטות די חזל אז די מצוה איז נאר בערב תאכלו מצות, שפעטער איז דאס נאר א ענין ס'איז נישט קיין מצוה, און אז ס'איז א ענין איז נישטא קיין בל תוסיף. און דער אמת איז דער גאון איז נישט קיין מחדש, מען טרעפט שוין אין די ראשונים דער חזקוני אויכעט אז ס'איז אז טאקע נישט קיין מצוה חיובית אבער דאס איז א מצוה, אבער על כל פנים לשיטתם אז ס'איז א מצוה איז דא בל תוסיף, אבער אויב מ'האלט אז ס'איז נאר א ענין און ס'איז נישט קיין מצוה איז נישטא קיין בל תוסיף. און קען זיין אפילו מ'וועט זאגן אז ס'איז א מצוה איז דא א סברא צו זאגן אין א מצוה וואס איז נישט קיין חיובית איז דא א סברא צו זאגן אז דארט איז נישטא בל תוסיף. בפשטות אין פשט ממש ווי מ'לערנט אז ס'איז נישט קיין מצוה איז דער שבעת ימים תאכל מצות מיינט נישט א מצוה נאר מצה איז די היפך פון חמץ אזוי ווי מ'איז עובר א לא תעשה ווען מ'עסט חמץ גאנץ פסח איז מען עובר אויף א עשה אויכעט פון שבעת ימים תאכל מצות וואס מצה איז די היפך פון חמץ. מיט דעם האט מען מסביר געווען א גאנצע זאך וואס מסביר געווען א גאנצע זאך וואס אין כאן המקום להאריך, מהיכי תיתי פון ווי נעמט רש"י אז ביי די סעודה פסח שני טאר מען נישט עסן חמץ, אין חמץ אין איסור חמץ אלא עמו באכילתו, ווייל אז די תורה זאגט מצה אז מען עסט חמץ דאס איז מבטל די מצה, מצה איז די היפך פון חמץ. על כל פנים, למעשה לשיטת רש"י אז בל תוסיף איז נאר א שינוי בגוף המצוה, איז דארף מען פארשטיין בכל זאת ברענגט רש"י אנדערע סארט דוגמאות אין פרשת ואתחנן, און אביסל אנדערע סארט דוגמאות דא אין פרשת ראה. דא זאגט ער חמשה טוטפות בתפילין. וואס הייסט חמשה טוטפות? ער לייגט אריין פינף פרשיות. אדער חמשה מינים בלולב אדער ארבע ברכות בברכת כהנים. וואס זאגט רש"י אין פרשת ואתחנן? פרשת ואתחנן זאגט רש"י אביסל אנדערש. דארט זאגט רש"י אזוי. אנהייב ואתחנן, דארט זאגט רש"י אזוי. ווי איז דאס? אה. כגון חמש פרשיות בתפילין, איז די זעלבע זאך לכאורה. חמשת מינים בלולב איז אויך די זעלבע זאך. וחמש ציציות, דארט ברענגט נישט רש"י ארבע ברכות בברכת כהנים, כגון חמש ווי דער רש"י דא, ארבע ברכות בברכת כהנים, נאר חמש ציציות. רש"י זאגט אויבן וכן ולא תגרעו, לא תגרעו הייסט שוין ער נעמט אראפ א מצוה פון די תורה, מ'האט שוין מסביר געווען די רמב"ם וואס די רמב"ם גייט אז ווייזט אויס אפילו לעתיד לבוא כל זמן ס'איז א עולם גשמי אפילו ווען משיח העט קומען די סנהדרין טאר מען וועט מען נישט קענען טוישן די תורה, ס'איז דא אין דעם מחלוקת'ן, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל אבער פשטות די רמב"ם האלט אזוי. און דאס הייסט שזאת התורה לא תהא מוחלפת אז מ'וועט נישט אראפנעמען, ולא תהא תורה אחרת אז מ'וועט נישט צולייגן. שוין גערעדט זאכן ואין כאן המקום להאריך. על כל פנים, רש"י זאגט וכן ולא תגרעו, הייסט דאך נישט אראפנעמען א מצוה, דאס איז פשוט אז מען טאר נישט, מהיכי תיתי זאל מען מעגן, הייסט א שינוי, א שינוי בגוף המצוה. פשט, טאמער דו האסט נישט קיין פיר פרשיות, לייג נישט קיין דריי אויך נישט. טאמער דו האסט נישט קיין פיר מינים, טאר מען נישט נעמען נישט דריי און נישט פינף. די זעלבע זאך פרשיות, האסטו פיר קענסטו מאכן תפילין, האסטו נאר דריי מאכט מען נישט קיין תפילין, בעסער גארנישט, נישט קיין דריי און נישט קיין פינף. די זעלבע זאך לולב, נאר פיר, נישט קיין דריי און נישט קיין פינף. די זעלבע זאך ציצית, האסטו ד' כנפות איז גוט, פינף אדער דריי איז בעסער גארנישט. און אבער דארט דערמאנט נישט רש"י ארבע ברכות בברכת כהנים. ביי פרשת ראה לייגט ברענגט רש"י אנשטאטס חמש ציציות האט ער געברענגט א אנדערע דוגמא פון ארבע ברכות בברכת כהנים. ווייל ביי ברכת כהנים ווייזט אויס רש"י האט אויך געהאט א פראבלעם פארוואס חזר'ט זיך עס איבער נאכאמאל אין פרשת ראה, וואס וועגן דעם האט דער גאון מחדש געווען, אבער רש"י רש"י האט געזאגט א אנדערע זאך פארוואס ס'חזר'ט זיך אין פרשת ראה, זאגט רש"י למשל ברכת כהנים. ברכת כהנים קען זיין דא למשל ער לייגט אריין די אלע פיר אין איין אין איין תפילין אין איין בית, אדער די בתים ער לייגט עס אריין אין די בית לייגט ער אריין פינף, איז דאס א שינוי בגוף המצוה. ס'איז די זעלבע זאך אין די לולב, יא, ער נעמט צוזאמען די אלע זאכן, בפרט אויב מען לערנט א לולב צריך אגד, ער נעמט עס ממש צוזאמען, ער האלט עס צוזאמען, איז דאס א ענין פון בל תוסיף. אבער ברכת כהנים, אפשר ווער זאגט אז די פערדע ברכה האט א שייכות? ער האט אפגעזאגט יברכך וכו', שפעטער לייגט ער צו נאך א זאך, ווער זאגט אז ס'האט א שייכות? דאס וואלט מען געקענט זאגן פון פרשת ואתחנן אז דאס הייסט נישט קיין שינוי בגוף המצוה. אבער פון דעם וואס די תורה חזר'ט איבער אין פרשת ראה, האט די תורה צוגעלייגט אפילו אויף אזא אופן הייסט דאך א שינוי. אבער אוודאי א נייע מצוה איז נישט קיין פראבלעם, אבער אפילו דאס דאס הייסט אויכעט א שינוי בגוף המצוה. אדער קען זיין די לשון וואס רש"י זאגט אין ואתחנן פרשיות און ביי אונז אין פרשת ראה זאגט ער טוטפות. קען זיין אז למשל מיר לייגן פיר פאר תפילין, מיר לייגן רש"י רש"י ביי רש"י תפילין של ראש און תפילין של יד, און די זעלבע זאך ביי רבינו תם תפילין של יד און תפילין של ראש, דאס הייסט טוטפות, און דאס הייסט נישט קיין בל תוסיף, אנדערע מאכן א תנאי וכו', אבער דאס וויבאלד ס'איז אנגענומען אין כלל ישראל און ס'איז דא וואס ווילן זאגן אז בזמן הבית האט מען אויך געלייגט ביידע, דאס איז נישט קיין בל תוסיף. אבער אז א מענטש לייגט נאך א זאך, א פיפטע, איז דאס שוין בל תוסיף. איז א מענטש לייגט חוץ פון רש"י מיט רבינו תם, איז יא געווען גדולי ישראל דארף מען שוין אפשר יא מאכן א תנאי. אבער רש"י מיט רבינו תם ווי ס'איז אנגענומען מאכט מען אפילו נישט קיין תנאי, מ'האט אנגענומען ביידע. ס'איז אזוי ווי בית שמאי בית הלל וואס אפילו לעתיד לבוא האבן שוין גערעדט וועט עס אלעמאל בלייבן בגדר ספק, ס'וועט קיינמאל נישט הייסן אז ווייל די רצון השם איז אז ס'זאל זיין ווייל ביידע איז אלו ואלו די זעלבע אמת. די זעלבע זאך דא איז געבליבן אזא ספק ווייל די רצון השם איז באמת באמת מ'זאל לייגן ביידע און מ'דארף אפילו נישט מאכן קיין תנאי ס'נישט קיין שאלה פון בל תוסיף. אבער א מענטש וויל צולייגן נאך א סארט תפילין איז שוין יא דא א שאלה פון בל תוסיף און ער דארף מאכן א תנאי. און בפרט אז די פיפטע לייגט ער נאר א של יד אדער נאר א של ראש, דאס הייסט חמש טוטפות, איז דארט איז זיכער דא א ערנסטע שאלה פון בל תוסיף. למעשה זאל דער אייבערשטער העלפן חודש אלול זיך קענען מחזק זיין את כל הדבר אשר אנכי מצוה אתכם אותו תשמרו לעשות, און דערפאר טאקע שטייט את כל הדבר בלשון יחיד, לשיטת רש"י איז זייער גוט ווייל מען רעדט פון א שינוי בגוף המצוה, מען רעדט פון איין מצוה נישט פון אסאך מצוות, אין יעדע מצוה. עליו בלשון יחיד ולא תגרע ממנו בלשון יחיד אז מען רעדט א שינוי בגוף המצוה. אבער לויטן גאון מוז מען זאגן אז כל הדבר מיינט מען כל התורה כולה. על כל פנים דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זיך נישט זוכן קיין אנדערע מצוות אפילו אפילו אויב מען מעג, מען זאל נאר זוכן צו טון מען זאל נאר זוכן צו טון די רצון השם, און דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.